Дыууын фӕндзӕм январы Красноярскы цӕудзысты ӕппӕтадӕмон ерыстӕ уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Арӕзт цӕуынц советон ӕмӕ уӕрӕсейаг спортсмен Иван Ярыгины номыл. Турниры бацархайдзысты ирон спортсментӕ дӕр. Иууылдӕр сты Хӕдарцаты Аслӕнбеджы номыл хъӕбысхӕсты академийы хъомылгӕнинӕгтӕ. Тренировкӕтӕ ӕмӕ ерыстӕм цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Хъыгагӕн, ацы хатт нӕ иугонд командӕ ӕххӕстӕй нӕ архайдзӕн ерысты. Цӕмӕн, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Уӕгъдибар хъӕбысхӕсты академийы ныртӕккӕ арӕзт цӕуынц фӕстаг тренировкӕтӕ, спортсменты цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Сӕ уӕзмӕ раст кӕнынц Иван Ярыгины номыл 2019 азы ерысты бацархайынмӕ. Уыдзысты Красноярскы. Ацы аз турниры, раздӕр куыд ӕнхъӕл уыдысты, уыйбӕрц ирон богӕлттӕ нӕ архайдзысты. Алы аз дӕр ацы турнир вӕййы азы райдианы ӕмӕ тынг ахсджиаг турнир у. Ацы турнир турнирӕй ӕвзарынц Европӕйы хъӕзтытӕм ӕмӕ афтӕ йӕ зӕгъӕм, Кубок мирӕйы хъӕзтытӕм ӕвзардзысты нӕ богӕлтты. Ацы турнирмӕ ацӕудзысты, нӕ зӕрдӕ кӕуыл дарӕм, уыдонӕй Зауыр, Сидахъаты, Цӕкулты Батрадз, Уалыты Владислав, Уалыты Чермен, Кцойты Сослан, Засеты Алан. Тедеты Мари куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй, хъыгагӕн, нӕ иугонд командӕйы хуыздӕр спортсментӕ турнирмӕ нӕ ацӕудзысты. Хуыгаты Алан ӕмӕ Найфонты Артур райстой цӕфтӕ. Рӕмонаты Сослан хӕрздзӕбӕх нӕма у операцийы фӕстӕ. Цӕболты Хетӕг ӕмӕ Байцаты Владислав та сты Индийы. Фӕлӕ уӕддӕр ирон богӕлттыл бирӕтӕ сӕ зӕрдӕ дарынц. Ныртӕккӕ турнирмӕ се ппӕт дӕр сты цӕттӕ. Бацӕттӕ кодтам нӕхи соревнованитӕм ма. Тагъд рӕстӕджы нӕхи хъуамӕ равдисӕм. Авд лӕппуйы дзы хъуамӕ ахӕцӕм ӕмӕ хъуамӕ дзӕбӕх ӕхсӕв кӕнӕм. Хъӕбысхӕсты академийы цалдӕр мӕйы арӕзтой спортивон ӕмбырдтӕ. Ӕгас дунейы алы къуымтӕй богӕлттӕ ссыдысты ардӕм. Фӕндыд сӕ турнирмӕ бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ уӕгъдибар хъӕбысхӕсты ирон скъолаимӕ базонгӕ уӕвын. Се хсӕн Америкӕ, Япони, Словаки ӕмӕ Монголийы иугонд командӕтӕ. Бирӕтӕ дзы ныридӕгӕн Красноярскы сты. Зӕгъӕм, Грецийы богӕлттӕ фыццаг хатт не ссыдысты Цӕгат Ирыстонмӕ. Мах фыццаг хатт не рбацыдыстӕм ардӕм. Ацы спортивон ӕмбырдтӕ нын сты цыппӕрӕм. Фӕсивӕдӕн сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Уыдон се ппӕт дӕр зонынц, хъӕбысхӕсты ирон скъола у ӕгас дунейы тыхджындӕртӕй иу. Уымӕ гӕсгӕ уӕлдай ӕхсызгонӕй фӕцӕуынц Цӕгат Ирыстонмӕ. Ӕппӕтадӕмон турнир цӕудзӕн дыууын фӕндзӕм январӕй дыууын ӕстӕммӕ. Ерыстӕ уыдзысты спортсментӕн рейтингон, ома сын байгом кӕндзысты фӕндаг ноджы вазыгджындӕр турниртӕ ӕмӕ чемпионаттӕм. Биджелты Бертӕ, Томайты Аланӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.